Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Syekhul Muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa bi 'ulumi aslafina shalihin fid dharain amin. Qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi jahin nabi wa sahbi wal ali amma ba'd. Kita ulang sedikit. Peringatan kedua. Telah berkata Sayyid Abul Huda Muhammad bin Hasan Ar-Rifai rahimahullah dalam kitabnya Dhau'us Syams, ketika beliau membicarakan makna dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, bunyal Islam ala khamsin. Setelah beliau menjelaskan dengan panjang lebar pada kemuliaan keluarga Nabi yang suci dan keutamaan mereka, ia berkata, sungguh sangat mengherankan daripada sebahagian orang yang mengaku memiliki ilmu, tetapi mereka itu berdengki terhadap ahlul bait atau terhadap keluarga Rasulullah. Artinya sesuatu yang aneh, sesuatu yang anda masuk di akal. Orang tuh berilmu namun berdengki. Orang tuh kada berilmu tuh lain ceritanya. Artinya kada berilmu tuh dibandingkan kada tahu lah, kada ada ilmunya. Dengkinya itu hal lumrah karena kada ada ilmu. Sedangkan ini jar Sayyid Abul Huda tadi, inya berilmu tapi inya berdengki, yaitu karena mereka hendak memuliakan diri mereka atas ahlul bait yang memang berkedudukan lebih mulia dari mereka. Karena merasa inya nih kada ada kemuliaan, perasaan inya nih kada mulia, padahal kada. Dengan inya memiliki ilmu itu sudah mulia inya, dihiasi pulang dengan sifat tawadhu. Perasaan inya kada mulia. Dan kenyataan memang kedudukannya kada kawa melebihi daripada mereka keluarga Rasulullah. Yaitu apabila disebut tentang kemuliaan keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hadapan mereka, justru mereka merasa tidak senang hati ketika mendengar tentang keutamaan tersebut. Kada senang. Dan kadang-kadang bila orang bercerita masalah keutamaan itu turun pada majelis tuh, kadang-kadang bisa ada nang sebahagian nang kayak itu. Padahal inya tuh tahu, inya orang berilmu. Disebabkan oleh apa sebabnya inya nang kada senang ini tadi? Disebabkan oleh rasa takut. Mereka akan menjadi rendah kedudukannya di hadapan orang banyak. Perasaannya akan rendah di hadapan orang banyak. Sedang mereka juga tidak mendapat jalan untuk mengaku-ngaku memiliki kemuliaan semacam itu. Hendak lebih mulia kada mungkin juga, karena kada memiliki nang seperti itu. Sehingga menjadi buta mata hatinya untuk memahami kenikmatan sebagai seorang yang beragama Islam. Buta akhirnya. Butanya di mana nih? Yang keislamannya tersebut, sebabnya nih. Butanya di mana? Yang keislamannya tersebut dapat menyelamatkannya dari kehinaan dan kesengsaraan di akhirat. Yang mana sampainya nikmat tersebut kepadanya adalah melalui perantara
dan berkat kakek dari ahlul bait yang mulia, yaitu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Buta akhirnya inya. Nang inya kada sadar pada keislamannya itu semuaan berkat jerih payah datuknya ahlul bait, yaitu Rasulullah. Makanya sesuatu nang aneh. Orang nang berbangga dengan takwanya, berbangga dengan ilmunya, berbangga dengan amalnya, sedangkan ini melupakan mereka-mereka nang sebenarnya lebih mulia darinya itu tadi. Yang penting takwa. Memang itu dari sisi umum. Takwa itu tadi dari sisi umum. Keumuman ayat itu artinya nang mulia manusiane karena takwanya, itu umum ayat. Tapi di luar daripada pengertian umum ayat itu tadi ada khusus. Mereka nang bertakwa sebenarnya ini, dan permulaan orang nang mentauhidkan Allah Ta'ala adalah Rasulullah, jelas. Dan mereka-mereka daripada kalangan kerabat dan keluarga Rasulullah. Mbah sadar kada sadar kita permulaan manusia. Nang ketika waktu itu kedada orang nang Islam, kecuali hanya Rasulullah, bini Sidin, Imam Ali. Hanya diteruskan Sayyidina Abu Bakar dan Zaid bin Harithah. Itu aja. Tapi nang permulaan nang mentauhidkan dan bertakwa kepada Allah ini kami jari Imam Ali daripada keluarga Rasulullah. Hanya mereka menyusul. Jadi nang kiapa kisahnya mensawat hendak lebih berbangga dan lebih menonjolkan ketakwaan inya ketimbang ketakwaan keluarga ini tadi. Ingat, kalau kita menjabarkan masalah inna akramakum indallahi atqakum, ini harus kita tahu dulu artinya. Jadi jangan sembarangan jabar-jabar aja. Maksud kita menjabarkan inna akramakum indallah ini apa? Kalau kita hanya menjabarkan untuk sekadar persaingan. Kadang ada orang persaingan. Karena orang memuliakan mereka ini, lalu kemuliaan yang mereka dapatkannya kada terima. Orang-orang nih, kenapa mulia? Makanya kada bertakwa. Nah, ini pemecahannya kayak artinya jangan langsung memaparkan pada inna akramakum indallahi atqakum. Yang paling penting bertakwa. Memang yang paling mulia itu bertakwa. Kalau orang itu memang bertakwa bujur-bujur, maka inya ya Rasulullah, ingatlah hadis. La yuhibbuna illa mu'minun taqi. Tidak mencintai kami keluarga Rasulullah kecuali orang itu beriman dan bertakwa. Kalau inya mengaku dirinya bertakwa, kenapa inya menyimpang daripada jalan ini? Namun seandainya inya menonjolkan takwanya. Karena takwa itu kada lepas daripada pelajaran ini. Kada mungkin takwa itu lepas daripada yang kita bahas ini tadi. Jadi takwa dan kecintaan ini selalu bersatu. Ibarat Al-Quran dan keluarga Rasulullah ini kada berpisah. Kalau kopang pendapat Al-Quran ini bertentangan dengan keluarga Rasulullah, atau keluarga Rasulullah bertentangan dengan Al-Quran, salah. Dua-duanya saling bersatu. Jadi kada mungkin berpisah. Jikalau ada yang hendak memisahkan, kada kawa. Karena ini dua tapi satu. Two in one bahasanya. Dua dalam satu kesatuan. Jelas lah. Bahkan dengan sebab kedengkian mereka tersebut,
ada di antara mereka yang berusaha untuk menjatuhkan kemuliaan dan merendahkan kedudukan Ahlul Bait. Berusaha untuk menjatuhkan tadi. Bersamaan dengan ini terdapat sebuah syair yang mengatakan, wa azlamu ahli dzulmi man bata hasidan liman bata fi na'maihi yataqallab. Artinya, dan paling zalimnya seseorang yang zalim. Jadi di antara orang zalim ini ada lagi yang paling zalim. Di antara orang yang jelek ada lagi yang paling jelek. Siapa mereka itu? Adalah seorang yang dengki kepada orang yang memberi nikmat kepadanya. Benci kita, dengki kita kepada orang yang memberi nikmat kepada kita. Ini paling buruknya manusia. Kolom dihalusi. Paling zalimnya seseorang yang zalim adalah seorang yang dengki kepada orang yang memberi nikmat kepadanya. Amun artinya orang nang benci kepadanya lalu inya dengki, ini wajar, lumrah sifat manusia nang itu. Tapi mendengki kepada orang yang memberi nikmat. Alah, terus kenapa? Apa hubungannya? Loh, memang secara kada langsung inya ni kada mendengki Rasulullah. Secara kada langsung inya ni kada mendengki Rasulullah, kada. Karena inya kada langsung nang berhadapan lo ngomong apa Rasulullah, kada. Tapi karena melalui sesuatu nang ada hubungan dengan Rasulullah, maka sama sebagaimana yang pernah kita pelajari dulu, ketika kita mencaci sahabat mendapatkan cacian, maka Rasulullah pun mendapatkan cacian. Karena kemuliaan sahabat itu datangnya dari Rasulullah. Begitu pula sebaliknya. Kita sahabat mendapatkan pujian, sahabat mendapatkan sanjungan, maka secara hakikatnya sanjungan itu kembali kepada Rasulullah, karena yang menjadikan mulia para sahabat itu adalah Rasulullah. Pun begitu pula kepada dzurriyyah. Dan Nabi memvonis, Nabi memadahkan, menyakitkan aku benar orang yang sudah menyakitkan keluargaku. Dan Nabi kada pernah berpadah pada siapa yang menyakitkanku, aku sakit hati benar. Kada ada Nabi. Dulu Nabi pernah waktu perang Uhud. Perang Uhud Rasulullah itu berdarah. Jadi Nabi berpadah. Kaifa aflaha qaumun khadabu wajha nabiyihim biddam, atau kama qala Nabi. Bagaimana akan beruntung satu kelompok yang mereka berani melumurkan darah, mencucurkan darah di wajah Nabi mereka. Lalu Rasulullah dapat teguran. Wahai Rasulullah, kekalahan yang ikam dapatnya kada ingatkah ikam waktu kejadian di perang Badar? Ikam menang, kondisi ikam bagus. Ini saat ini adalah ujian. Itu Nabi waktu itu memadahkan, karena mereka, Nabi ini ditimpa oleh musuh dengan tawakan-tawakan tadi. Ditegur oleh Allah Ta'ala. Artinya untuk pribadi Nabi pun Allah Ta'ala menyuruhkan jangan mengeluh. Tapi ketika Rasulullah berpander masalah dzurriyyahnya, masalah keturunannya, siapa nang menyakitkan keturunanku ini, ya Rasulullah, maka bersangatan murka Allah karena inya sudah menyakitkan aku. Rasulullah kada ditegur ketika berpander itu. Kenapa? Sebabnya, maka ada istilah dalam istilah balaghah. Kalau orang belajar balaghah itu ada istilah tasrih dan ada istilah kinayah. Belak-belakan itu kada menyakitkan ketimbang sindiran. Kita belak-belakan, ikam ini bungol.
Ini kada terlalu menyakitkan ketimbang sindiran halus tapi menimpa benar ke hati. Makanya dipadahkan al-kinayah ablaghu minat tasrih. Sindiran itu lebih menusuk ketimbang terang-terangan. Makanya Allah Ta'ala di dalam Al-Quran mensifatkan orang-orang munafik itu kada langsung menghantam. Fulan bin fulan munafik, fulan bin fulan munafik, kada. Tapi menyebutkan ciri-ciri yang berbau sindiran. Itu sangat menyakitkan orang munafik. Makanya sampai-sampai orang kafir Quraisy waktu itu kada tahan mendengar firman Allah Ta'ala yang menyindir mereka nih. Ya Allah Ta'ala, kenapa mereka tuh menyembah berhala-berhala yang kada bisa makan? Bukankah mereka nih bodoh? Tapi Allah Ta'ala kada menyambat langsung Abu Jahal ika menyembah berhala, Abu Lahab ika menyembah berhala, kada ada. Allah Ta'ala langsung sindiran saja, tapi sindiran tuh menghantam. Nah seperti itu juga lawan Rasulullah. Sesuatu yang secara langsung kepada Rasulullah ini kada menyakitkan menurut kebiasaan orang Arab. Tapi sesuatu yang berbau sindiran, yang kada secara langsung, ini lebih menyakitkan hati ketimbang secara langsung. Contoh, orang ini mencaci kita di hadapan kita. Ikam ni anu, ikam ni anu. Mungkin kita bisa sabar, mungkin juga kita bisa sarek. Tapi sarek, nah waktu dicaci orang berhadapan tuh kada sesarek sebagaimana sindiran. Sindiran nang caciannya tuh apa? Contoh misalnya, inya bepander lawan kita kada, tapi lawan orang bepander secara kada langsung menyindir kita. Nah ini lebih menyakitkan ketimbang inya berhadapan mencaci kita. Atau misalnya inya di hadapan kita baik, tapi di belakang kita anak kita dicacinya dengan habis-habisan. Walaupun kada ada mau umpatakan kita, kada ada mau umpatakan nama kita, tapi mencaci anak kita. Ini sudah sesuatu yang sangat menyakitkan ketimbang yang berhadapan di kita. Makanya Rasulullah wani memadahkan istadda ghadabullah ala man ada itrati au kama qala Nabi. Bersangatan murka Allah Ta'ala bagi orang yang sudah berani menyakiti garis keturunanku. Kadada hadis Rasulullah bersangatan Allah Ta'ala syarek terhadap orang yang menyakiti aku. Kadada. Kenapa? Karena yang istilah balaghah tadi. Sindiran lebih menusuk ketimbang terus terang. Dan Rasulullah kada dilarang waktu itu. Kenapa waktu perang Uhud Rasulullah dilarang? Mencaci sekelompok mereka orang-orang musyrik yang memerangi Rasulullah sampai maulah Rasulullah patah. Giginya, muhanya, nang waktu itu memimpin siapa? Khalid bin Walid. Pimpinan waktu di perang Uhud itu Khalid bin Walid nang menjadi musuh Rasulullah. Sampai Rasulullah patah giginya. Akhirnya Khalid bin Walid masuk Islam, kemudian menjadi panglima besar dalam Islam, dan Rasulullah mengakui kepemimpinan Khalid bin Walid sampai Rasulullah memberi gelar kepada Khalid bin Walid Saifullah, pedangnya Allah. Tapi ketika kepada Wahsy, kenapa Rasulullah kada memberikan gelar dan Rasulullah kada mau menerima kedatangan Wahsy itu di dalam majelis apabila berhadapan dengan Rasulullah? Padahal kalau Khalid bin Walid bahasa kasarnya sudah memanah Rasulullah sampai patah. Sedangkan Wahsy menombak Sayyidina Hamzah saja. Kenapa seakan-akan kesalahan Wahsy ini lebih besar daripada kesalahan Khalid bin Walid? Ini kada lain kada bukan. Sesuatu sindiran tadi lebih menyakitkan daripada terang-terangan. Walaupun kada menghantamku ya Rasulullah, tapi ketika aku melihat ikam wahai Wahsy,
hatiku nih sedih dan aku keganangan pamanku nang sudah ikam bantai. Dan Nabi kada berkata kepada Khalid bin Walid, urunnya ikam waktu bahari memanah aku. Kada dah Nabi madahan kayak itu. Jelas lah kalau kita membedakan. Nah, makanya Rasulullah berani memvonis dan berani menyatakan bersangatan murka Allah Ta'ala bagi orang yang menyakiti aku melalui perantara garis keturunanku. Bahasa kita Banjar tuh teganya Pak Ikam. Ikam sudah kubariin nikmat Islam. Berkat hidup ikam nyaman. Rumah tangga ikam nyaman. Beribadah ikam nyaman. Ikam benci pulang keturunanku. Salah apa aku nih Nabi? Nah itu. Salah apa aku ini? Sehingga aku harus nang seperti itu mendapatkan daripada ikam. Nah tuh jelaslah. Jadi sesuatu kinayah, ini bahasanya sindiran Pak. Kada secara langsung kepada Rasulullah. Lebih menyakitkan ketimbang langsung kepada Rasulullah. Buktinya berapa banyak orang tuh kadang-kadang nang kada pas telanggar hak Rasulullah. Misal, nang kayak orang-orang nang secara kada sadar menggawi sesuatu nang sudah menyakitkan hati Rasulullah, tapi kada melalui perantara dzurriyyatnya. Misalnya pemaulitan, orang pemaulitan, asyrokol, ini bepanderan misalnya di luar atau sambil berokok. Kedepan ibarat tuh langsung situ sini orang tuh karena inya bersalahnya lon Rasulullah secara langsung aja. Karena bila inya sadar kau bebulik. Bahasanya tuh nang kaya bersalah lon Allah Ta'ala. Jadi kesalahannya dibadahkan secara langsung kepada Rasulullah. Tapi ini tadi kada secara langsung kepada Rasulullah. Amun inya kada secara langsung kepada Rasulullah, otomatis inya menyatakan itu lain kesalahan. Karena inya memvonis bahwa itu kada ada hubungan lawan Rasulullah. Amun inya sadar pada ada hubungan lawan Rasulullah, inya kada menggatuk. Justru karena inya tuh kada sadar dan inya pura-pura buta, makanya digatuknya. Lalu bahasanya tuh berat untuk taubatnya. Kenapa berat? Karena untuk membenarkan bab ini sulit. Sulitnya apa pulang? Sama sederajat Bang, sama pada manusia. Hendak meminta maaf sesama pada manusia, bahkan menurut pandangan manusia yang dimintai maaf ini lebih rendah derajatnya daripada seorang yang meminta maaf ini tadi. Karena seorang merasa berilmu, sedangkan ini kada. Nah, ini sebab-sebabnya kenapa ancaman Rasulullah itu lebih dahsyat ditunjukkan kepada dzurriyyat, kepada ahlul bait ketimbang dosa-dosa yang lain. Dan bahkan syafaat Rasulullah itu kada akan diberiakan kepada orang yang sudah menyakitkan aku, ya Rasulullah, melalui dzurriyyatnya. Beda halnya bagi orang yang menyakitkanku tanpa melalui dzurriyyatku. Beda tuh. Tanpa melalui dzurriyyatku nang apa? Benang bermaksiat tuh itu menyakitkan Rasulullah sebujurnya, tapi tanpa melalui dzurriyyat. Perantara menyakitkannya tuh tanpa melalui dzurriyyat, inya melanggar syariat Rasulullah, itu aja. Masih kawa diharapkan taubatnya. Tapi nang melalui garis keturun kananku ini, bila inya kada maakui bujur-bujur, berat. Karena mainnya di hati. Mainnya di hati. Munafik dan beriman tuh andakannya di hati. Ingat. Munafik atau beriman itu andakannya di hati.
Jadi kadada manusia nang kawa memvonis dirinya bertakwa, dan kadada manusia nang kawa memvonis atau memandangkan orang lain munafik, kecuali masing-masing rasakan seorang. Tapi ciri-cirinya kelihatan, ya ini gambarannya. Jelaslah. Peringatan ketiga, ini yang terakhir, yang terdapat di dalam kitab Rosyafatus Sodi min Bahri Fadaili Bani Nabiyil Hadi, karangan Al-Allamah As-Sayyid Abi Bakar Ibn Syihabuddin Al-Alawi Al-Husaini Asy-Syafi'i Al-Hadrami, yaitu banyak orang meremehkan sesuatu perkataan yang sepertinya secara zahir atau secara lahiriah bukanlah perkataan yang menyebabkan sesuatu dosa. Secara lahiriah perkataan ini kayaknya kada dosa. Akan tetapi padahal perkataan tersebut mempunyai arti merendahkan kedudukan yang mulia yang berhubungan dengan kemuliaan Hadratur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah. Kinayah tadi. Secara sindiran, secara lahiriah kayaknya kada dosa, tapi secara diitih ada hubungan dengan kemuliaan Rasulullah, rentetannya, hingga menyebabkan seseorang mendapatkan dosa besar, sedangkan inya kada merasa. Yang demikian itu seperti perkataan seseorang, misalnya, sesungguhnya para sayyid, para zuriat itu hanya ingin menjadikan kita sebagai pelayan mereka saja. Nah, ini banyak kita kayak ini, tegeretek di hati kah atau di muntung kah? Banyak. Sesungguhnya para sayyid, sesungguhnya para zuriat itu hanya ingin menjadikan kita sebagai pelayan mereka saja. Bahasa kasarnya, kami ini hendak dijadikan budak inya aja, sakahendak inya aja. Sejujurnya kami gin punya hak. Nah, ini perkataan nang kada sadar sudah menjatuhkan kehormatan Hadratur Rasul. Atau perkataan di antara mereka juga, sesungguhnya para sayyid itu, para zuriat itu, meskipun mereka adalah para pemimpin dalam hal kebaikan, tetapi mereka juga adalah pemimpin dalam hal kejahatan. Ayo, perkataan yang menyebabkan dosa besar, nang sudah merendahkan kehormatan Rasulullah, nang inya kada sadar. Dan sebagian perkataan mereka pula, rusaknya manusia itu tergantung dengan rusaknya para sayyid atau para dzurriyyat. Ayo. Dan sebagian perkataan mereka, aku akan balas dendam terhadap orang yang menzalimiku, dan aku akan memaki orang yang memakiku walaupun ia seorang sayyid. Siapa saja manusia ini berdosa, Allah Ta'ala itu sifatnya adil walaupun sayyid. Sama. Aduh, sah disebutkan sayyidnya. Semua manusia itu bertanggung jawab habis. Ada perlu sebut-sebutakan kayak itu? Kenapa pakai khususiyat kok? Walaupun sayyid, berarti ada kebencian orang nih ngarannya. Nah, kata-kata nang kita kada sadar. Dan lain-lain daripada perkataan-perkataan yang hendaknya dihindari dan dijauhi. Apa itu? Biasa kita kayak itu. Kayak itulah sayyid tuh. Kayak itulah dzurriyyat tuh. Oh. Kaina dulu. Kaina. Jangan langsung nang kayak itu. Apalagi ini ada nang kadang-kadang berceramah, berpander. Napa nih tuh keturunan tuh
pakai al-al tuh kayak merek batik. Ujar. Jadi merek batik tuh kena ada batik Jogja, batik Solo. Kayak itu pakai al-al segala napa. Nah, nih banyak orang yang kada sadar. Tapi kebanyakan nang kayak ini biasanya orang yang memang ada kebencian dan orang tuh beilmu. Tapi mun orang tuh kada beilmu, kira kada sampai ke sini juga. Allah Ta'ala tuh maha adil aja mun orang tuh kada beilmu. Kada ada ilmunya, kada tahu. Dasar kada ada juga keluar perkataan ini. Karenanya kada tahu. Ini justru inya tahu. Walaupun Sayyid, berarti inya tahu ngarannya. Memang bujur Sayyid itu banyak nang alim. Tapi banyak juga nang buntat. Berarti inya nih tahu. Mun orang tuh kada tahu, kada ada ilmunya, kada bepander kayak itu inya. Biar Sayyid, biar keturunan mun kada beilmu, mun bungul, mun kada beadab. Nah, ini nang bahaya. Hati-hati ini. Sebab ini inya sengaja dan inya tahu. Mun bepander inya sengaja dan inya tahu. Maka orang ini sudah secara langsung menghina kehormatan Rasulullah, tapi melalui dzurriyyatnya tadi. Inya kada menyambat Rasulullah. Kada mungkin inya bepander walaupun anak cucu Rasulullah, kada mungkin. Tapi inya bepander Sayyid aja, Sayyid atau Habib. Ada inya tahu Habib itu keturunan Rasulullah, inya kada hendak mengumpatakan Rasulullah, katanya takutan ada Rasulullahnya. Jadi pakai Habib aja. Padahal inya tahu Habib itu tadi keturunan. Banyak nangka itu. Kada sadar, inya sudah melontarkan perkataan-perkataan yang sebenarnya wajib dihindari. Kita nih jadi disuruh mengetahui ilmu ini aja bilang repot benar, apalagi anak menghormatinya. Menanamkan ilmu ini aja bilang kelalapahan. Memperkenalkan siapa mereka ini. Nah memperkenalkannya pulang sama pada Habib juga. Kada cucuk seharusnya. Memperkenalkan yang ngalih. Pulang apalagi mamalakannya. Maju mundur, maju mundur. Pian mau masuk tentara di 623 di Banjarbaru. Ragu-ragu lebih baik pulang jadinya. Yaitu ragu-ragu menuntut ilmu ini kada sanggup mamalakan, lebih baik bulik. Bahasanya tuh kayak itu. Karena Rasulullah menanamkan ini untuk keselamatan. Orang yang hendak selamat tuh kada mungkin maju mundur. Maju kah? Mundur kah? Kada mungkin. Artinya mun keselamatan tuh memang harus melalui ujian-ujiannya bercabur, bebanam awak, betajun, lewati bang, hendak mun selamat kayak itu. Kecuali orang tuh kada hendak selamat, maju mundur, maju mundur, kayak itu bang. Maka kita tahu aja bila orang tuh hendak melakukan satu kebaikan tuh kada ada istilah, kada ada pakai godaan. Sebab bila orang tuh menggawi kebaikan kada ada godaannya, maka itu nafsu kebaikan tuh ngarannya. Kan sudah dipadahkan Imam Sya'roni yang pernah kita bacakan. Bila orang menggawi kebaikan tanpa ada halangan, tanpa ada godaan, lancar-lancar haja, berarti nafsu ngarannya amaliyah inya tuh kada diterima Allah berarti. Tapi bila inya hendak menggawi kebaikan ini sekian banyak godaannya, lapah hendak sampai aja lapah apalagi dapat, berarti ketahuilah itu mun seandainya inya kawa menjalani berarti amal tuh bujur, kada ada lapisan terhadap nafsu. Ini memperkenalkan langkah ini ya kadang-kadang repotnya, subhanallah. Kita mun di majelis itu nyaman pang sedikit. Nah di majelis ini banyak tahu sudah. Nang di luar pada majelis ini repotnya memperkenalkan. Bokorinah kadang-kadang dibacakan dan yang kadang memperhatikan lah kadang-kadang. Jadi bukan di sini pak, gambaran yang diceritakan nih. Nah, sebagaimana yang sudah di luar-luar sana yang pernah dibacakan dan yang ada memperhatikan lah, ada yang pura-pura guring lah. Ada yang kena bepander ilmu napa pulang nang hanyar ini aja.
Guru-guru kada suah juga aja maparakan ilmu ini. Ilmu hanyar jadinya. Ilmu hanyar tuh ilmu kada sembahyang, tuh ilmu hanyar. Kada berpuasaan. Banyak Tuhan di warung, itu ilmu hanyar. Tuhan kada berbaju, mengupi Tuhan sampai berokok, berutang habulang Tuhan. Itu ilmu hanyar. Nih, ilmu hanyar, ini ilmu orang bahari sudah. Kada aja guru-guru menyampaikan, nah kada tahu. Kenapa kada menyampaikan? Mungkin kada sampai babnya, bisa juga, atau dilewatinya, atau memang gurunya kada suka belajar, bisa cerita. Repot benar. Paling kada benar kita ini tadi tahu. Sebab kalau kita kena dimintai pertanggungjawaban. Amun ikam jar Rasulullah beiman lon aku, berarti ikam tahu lon keturunanku berarti. Kada mungkin ikam beiman lon aku sebatas iman ikam tahu lon aku aja, tapi ikam kada tahu seluk beluknya aku. Aku ni kelahiran siapa? Aku ni bisi anak cucu kada. Masa kada tahu? Kita David Beckham aja tahu pemakannya apa? David Beckham, orang nang ahli urusan bola. Apalagi nang Indonesia wah ini manang-manang siapa? Bakhdim itu. Ipan Bakhdim. Kenal, kakanakan gin kenal. Kakanakan gin bapadah nih Ipan Bakhdim ya. Ujat. Tahu nak makanan Ipan Bakhdim napa? Kelahiran di mana? Pacarnya siapa? Rumahnya apa? Nomor sepatunya gin tahu. Untung-untung sepatu cawatnya tahu juga nomornya. Saking nang hebat benar. Kenapa lawan Rasulullah kada tahu? Ini nang aneh. Mengaku beriman kepada Rasulullah tapi kada tahu seluk beluk Rasulullah. Apa gunanya kita sholawat setiap saat 5 waktu? Ini paling pemalarnya manusia. Misalnya kada berselawat 5 kali aja berselawat sehari semalaman 10 lah. Tambah tasyahud awal 9. Karena sembahyang subuh 2 rakaat aja 9. Bilanya tasyahud awal lawan tasyahud akhir pasti kita membaca Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amun Allahumma shalli ala Muhammad kita tahu sudah. Oh, sholawat kepada wa ala ali Muhammad dan kepada keluarga Muhammad. Nah, siapa keluarga Muhammad ini tadi? Adakah sampai detik ini orangnya? Apakah hanya terbatas mereka-mereka yang meninggal dahulu aja, nang sejaman non Rasulullah itu aja? Kada. Sampai detik ini pun ada. Kenapa kada sampai berpikir ke situ? Maka sudah dipadahkan seseorang nang kiapa aja, alimnya, walinya, mun kada melewati Rasulullah kada kawa. Waqtul buyuta min abwabiha berapa kali dipadahkan. Masuki rumah lewat lawang. Lawangnya nih Rasulullah, rumahnya Allah Ta'ala. Ini istilah gambarannya. Lawang tuh kada mungkin kada berkunci. Maulah kada ada kunciannya. Kada mungkin langsung berbuka tuh kada ada. Pasti ada kekunciannya. Kekunciannya nih siapa? Mereka-mereka yang ada hubungan dengan Rasulullah melalui darah dan keturunannya. Ini kuncinya. Melalui itu. Makanya kebanyakan para wali-wali Allah Ta'ala yang ganal-ganal kedudukannya ini daripada keturunan Rasulullah. Nang kayak Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, Sayyiduna Al-Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, Syekh Ahmad At-Tijani, Syekh Ahmad Al-Badawi. Ini semua keturunan Rasulullah. Kenapa? Sebab karena kada kau menjabat wali nang tinggi kecuali orang tu dzurriat. Ini contoh sudah. Dan yang pertama kali nang mewaris daripada warisan Rasulullah, al-wirathatul Muhammadiyah dipadahkan dalam istilah kewalian, warisan daripada Rasulullah. Ini pertama kali nang mewaris adalah keturunannya. Yang lain ini al-ulama warathatul anbiya, para ulama pewaris para nabi. Ini perancingannya, pahamlah perancingannya.
Nang cikal bakal nang sudah ditakdirakan Allah Ta'ala ini kebanyakan mereka dulu nang diharapkan daripada zuriat ini nang menjadi pewaris Rasulullah. Hanya mereka-mereka ulama di luar daripada pewaris Rasulullah daripada zuriat tadi, ini mereka mendukung jalannya zuriat tadi melalui bersatu padu. Alim misalnya daripada zuriat, ada nang alim di luar zuriat bersatu padu, ini kada begintas. Bila ada sidin misalnya zuriat nih, sidin nang lain-lain pang pulang. Padahal sidin ini kada hendak. Orang nang hendak bahajat. Ada aja kadang pemanderan nang itu. Sidin repot. Nah itu asal kita tahu. Itu gambaran sudah kayak itu. Karena sudah dibacakan kitabnya, sudah disampaikan ilmunya, tinggal kembali kepada masing-masing aja. Maju mundur kada. Coba pian bilanya ke Banjar tuh lihati, nya sebelah kiri andakannya 623 tuh. Pas di Subarang lapangan Tarbang. Bila ragu-ragu nya lebih baik pulang. Bujur aja itu. Kan itu dunia. Padahal belum tentu lagi tentara termasuk surga. Apalagi ini jar Rasulullah, ini jalannya. Jar Rasulullah, ini jalannya. Mun ikam sanggup menjalani ini selamat. Orang nang bujur-bujur menjalaninya aja nang luar biasa. Mulai lagi mulai lagi halus. Sampai meninggal dunia. Menjalani jalan dzurriyyat. Ini kan belum tentu. Mun inya tuh bisa divonis artinya selamat. Mun inya kada sampai mati. Apalagi nak maju, mundur. Maju. Oh, banyak hendak maju. Kena mundur. Banyak mundurnya bukan majunya. Ini kata kawan ini berat. Coba kita mengganang zaman Rasulullah bahari. Orang nambah kumpul Rasulullah itu bukan hanya hendak mengambil hati Rasulullah aja. Ini kita ini banyak tersalah wah ini. Kita ini hendak mengambil hati aja, tapi menyerahkan hati kita kada. Menyerahkan jiwa dan raga kita kepada mereka nang mulia ini kada. Hendak mengambil hati aja. Beri makan ini, hari duit, hendak mengambil hati. Itu kan sudah bagus sebenarnya, itu sudah bagus. Tapi hendak tahu nang hakikat sebujurnya. Jangan mengambil hati, serahkan jiwa dan raga seorang ini semuanya. Jadi kada ada lagi kritikan di belakang kayaknya. Ya karena hendak mengambil hati, duduknya di nafsu toh. Beb artinya pian makan di rumah ulun. Bis isane insyaallah mau kada ada halangan. Ulun sudah bersiap pipai tolong pipai datangiakan. Padahal kada tahu nih kasihan orang uyo. Nafsu Allah. Pas kada datang, ngapain itu Habib kenapa? Kada mengabulkan orang sudah bertetukar. Nang menyuruh bertetukar itu siapa? Satu dulu. Nang kedua pula niat hendak mengambil hati. Bukan berserah diri. Orang berserah diri itu nengki apa lagi bentuknya. Yang penting seorang sudah melakukan. Zaman Rasulullah bahari itu berserah diri mereka tuh kepada Rasulullah. Makanya pas Rasulullah kita isuk perang melawan orang Yahudi. Siap sedia Rasulullah. Mun kita bawa kumpul nih. Kita isuk artinya berangkat. Kada kawa bipai bini ulun ada kawa ini. Itu kita. Menjaman Rasulullah bahari isuk kita perang. Siap. Bila ada perang berarti orang tuh munafik. Ingatlah nang hadis kita bacakan hari Selasa. 50 malam kah? Nang kada ditagur Rasulullah 3 ikong nih. Padahal inya memang bujur, udzur waktu itu. Ayo. Orang nang hendak bujur-bujur lawan Rasulullah. Ini kita hendak mengambil hati aja. Mengambil hati ini kenapa? Nang salahnya padahal itu bujur. Kenapa salah? Karena mengambil hati ini tadi tujuannya hendak memberi keuntungan kepada kita. Ini bila kita nih berbuat baik hendak menguntungkan kita, terbanyak ada untungnya. Karena kita nih berbuat baik kada berserah diri langsung Allah Ta'ala. Yang hendak mengambil hati leh. Bisa.
Kita bepanter kayak ini. Mbari. Nang sudah 10 tahun kebaikan tuh yaitu takuya. Ngarah hendak mengambil hati itu kayak itu. Nya aku suah aja dulu 10 tahun dulu membari sasalop rokok. 10 tahun seselop nitu. Itu takuya juga. Inya karena niatnya mengambil hati. Coba niat berserah diri. Lihat kita bila behera itu berserah diri bujur Allah. Itu berserah diri kita udah mengambil hati itu. Berserah diri. Bukan ada berserah diri kita bukan penyakitan. Berserah kita habis nangkak keluarkan. Hilang kada ada lagi orang bertakon. Nah hanyar tadi gini takoni, nang apa bentuknya, nang apa gambarannya kada ingat lagi. Kayak itu. Itu ngarannya berserah diri bujur-bujur. Hati ini nang diserahkan, jangan hati orang nang hendak dirampas. Nah, itu kebanyakan ya. Lalu ujung-ujungnya takuya kebaikan curang. Ikam jangan menyalahkan aku ini suah juga buat baik. Kamu kada tahu banarai, nang 10 tahun dulu aku nang memberi seselok. Supam, muyan itu. Nah ini kita salahnya. Menjaka hendak bepander masalah kebaikan, kenapa sahabat Rasulullah kada suang bepander kebaikan padahal nang muslim. Perang lawan Rasulullah. Nah. Nang kada bemakanan. Nang kada bemakanan waktu perang apa nih tuh? Perang Khandaq. Perang Khandaq tuh waktu itu nang menggali nang parit. Kada ada bemakanan Nabi. Aja seorang nang dimakani pakai kambing nang halus. Jadi Rasulullah dikewakan sahabat semuaan kada cukup ya Rasulullah, aja cukup aja itu berkat mukjizat Rasulullah. Yaitu aku aja sahabat nih. Kita bang, kita berat kalau leh. Nah makanya karena berat itu tadi jangan sampai kita menggawi kebaikan. Kalau kita mampu misalnya sedikit, jangan sampai ada nafsu. Tulus-tulus, bujur-bujur. Berserah diri, bujur-bujur. Jadi walaupun sedikit kesannya bagus. Walaupun banyak tapi kuya-kuya terus. Kesan apa juga? Akhirnya nang keutamaan nang didapatkan ini tadi. Walaupun dapat juga kada 100% bagusnya. Ibarat Rasulullah bahasa kasarnya nih. Tamsilannya. Mun orang tuh baik. Berbuat baik sebiji dapat kambing. Karena ketujuk menguya. Kambing nang asalnya lamak kurus. Kambing juga tapi kurus. Ibarat daging ini sesekilo aja ada. Nang lain pada tulang semuaan. Tapi kambing juga bang. Nah, rugi kalau nang itu. Nah. Ingat ikan. Dan lain-lain daripada perkataan-perkataan yang hendaknya dihindari dan dijauhi. Kenapa sebabnya dihindari? Sebagai adab dan penghormatan bagi kedudukan sebuah keluarga yang didirikan bangunannya atas tiang-tiang Rasul. Ingat, zuriat keluarga Rasulullah, mereka ini terbentuknya karena Rasulullah, bukan karena siapa-siapa. Jadi kemuliaan yang mereka dapat itu kada lain kada bukan karena Rasulullah. Cacian, hinaan yang mereka dapat kada lain kada bukan itu kembalinya pun cacian dan benci tadi kepada Rasulullah. Karena mereka tumbuh atas dasar Rasulullah dan mereka besar menjadi mulia pun karena Rasulullah. Segala sesuatu sumbernya daripada Rasulullah. Jadi ingat, adab dan penghormatan bagi kedudukan sebuah keluarga yang didirikan bangunan keluarga itu tadi atas tiang-tiang kerasulan. Jelaslah. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi itu kada berbuat, Nabi itu kada berucap, dan Nabi itu kada melakukan suatu perbuatan kecuali berdasarkan wahyu semata-mata daripada Allah Ta'ala. Wahyu nang nyata, nang saat ini masih tertinggal kepada kita selain daripada Al-Quran, nang terbit langsung daripada Rasulullah adalah dzurriat. Itu wahyu nang secara nyata, nang kita kada sadar. Bamu kada wahyu, napam lagi. Karena terbitnya Nur Muhammad, nang Rasulullah menghasilkan Ahlul Bait melalui keturunan sini. Jelaslah. Nas'alullah as-salamah wal afiyah wal mu'afat ad-daimah fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah.
Kita bacakan Fatihah hasan orang-orang Nanggaring. Mudah-mudahan disembuhkan dan akas diberikan kesehatan. Hadhihi niyyah kulliyatin shalihah niyatis syifa wal afiyah tilal umur. Ya ilahi kalimatillah mal ikhlas was-sidq wal yaqin khususan ila marḍā ikhwanina fi hadzal majlis. هذه النية كل نية صالحة وعلى ما نوى به سلفنا الصالح لحضرة النبي الفاتحة. إن الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.